Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, fakafetaʻi pea toe fakafetaʻi homau laumālie, ʻaho fakakoloa ko eni. Fakakoloa maʻu pē homau ʻaho, ʻEiki, ko e ʻuhinga ko e faingamālie ke mau ʻunuʻunu mai ʻo fanongoa hoʻo folofola. Pea ko ʻemau lotu ia, ʻEiki, hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ʻo folofola pē hoʻo folofola, kae tuku ke tānaki ʻemau ngaahi ngeʻesi ipu maha ni, ke ʻauhi ʻaki e hala fononga ʻoku mau fononga ai mei taimi, ke mau aʻusia ʻitāniti ʻoku mau fononga ki ai. Tāpuaki mai ʻa kinautolu kotoa pē ʻoku meʻa mai he ope, siʻi ngaahi tamai, siʻi ngaahi faʻē, kaungā pilikimi, kaungā Kalisitiane kotoa pē. Kae ʻumaʻā e polokalama ako Tohi Tapu he ʻaho ni, langilangiʻia tokotaha pē ʻa e ʻAfiona, huafa ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, kole pē ke u kei hūfanga atu ai pē he ngaahi fakatapu, toutou aofaki atu pē mei heʻetau polokalama ako Tohi Tapu fakauike, ʻatā pē ʻa e faingamālie ko eni ke kei hoko atu ai pē ʻetau ako Tohi Tapu, huluhulu ʻa e ngaahi folofola, kae ʻumaʻā hono tokonia e kau malanga, kau akonaki, kae meʻa tēpū kia kitautolu ke ofongi ʻaki hotau ngaahi laumālie, ko e ʻuhinga ko e fononga pilikimi ʻoku tau fai he māmani ko eni, ke tau aʻusia ʻitāniti ʻoku tau fononga kotoa pē ki ai. Ko e lēsoni ʻoku toʻo mai ke fai mei ai ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, toʻo pē ia mei he Kosipeli hono hiki tohi ʻe Mātiu, pea ko e 3 e vahe, veesi 1 ki he veesi 12. Mātiu vahe 3, veesi 1 ki he veesi 12, pea ʻoku tau fakakaveinga pē ia ki he taha e ngaahi malanga naʻe fai ʻe Sione Papitaiso, pea ko e fakamelomelo ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ʻene pehē, mou fakatomala, he kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e langi. Mou fakatomala, he kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e langi. ʻEtau fononga pē he langa maheni, tau fononga pē he ngaahi veesi, fai hono huluhulu, fai e ngaahi akonaki, meʻa ʻe tokoni fakamalanga kiate kitautolu, tau maʻu foki e fakamālohi hotau ngaahi laumālie, ʻi he faingamālie ʻoku tau fononga, fanongo ai ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e talanoa ko eni ʻa Mātiu vahe 3, veesi 1 ki he 12, ʻoku toe hiki pē ia e Kosipeli hono hiki tohi ʻe Maʻake, vahe 1, pea ko e veesi 1 ki he 8, pehē pē foki ʻa Luke, vahe 3, veesi 1 ki he 18, pehē foki e Kosipeli hono hiki tohi ʻe Sione, vahe 1, pea ko e veesi 19 ki he veesi 28. ʻOku ou talanoa pē he ʻaonga pē kia kitautolu, tau lava pē toe lau e ngaahi talanoa tatau ʻe kehekehe pē, ʻoku ʻi ai pē e ngaahi founga, e ngaahi hiki tohi pea mo e ngaahi uho, mo e ngaahi taumuʻa ʻo e ngaahi Kosipeli, ka ʻoku mālie ʻaupito ka ʻoku nau talanoa taha kotoa pē ki he hoko mai ʻa Sione Papitaiso ko e fakamelomelo ʻo e hoko mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea mo ʻene kaveinga ngāue, ʻene kaveinga malanga, mo ʻene misiona ki he māmani ko eni, ke tau fakatomala, he kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e langi. Sai, veesi 1. ʻI he kuonga ko ia naʻe haʻu ʻa Sione Papitaiso ʻo malanga ʻi he toafa ʻo Siutea, veesi 2, ʻo ne pehē, mou fakatomala, he kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e langi. Veesi 3. He ko eni ia naʻe lea ki ai ʻe he palōfita ko ʻAisea ʻo pehē, ko e lea ʻo ha tokotaha ʻoku kalanga he toafa, mou teuteu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo Sihova, fakatonutonu hono ngaahi hala. Fakatokangaʻi, ki he foʻi veesi ʻe ʻuluaki, veesi ʻe tolu ʻuluaki ko eni vahe 3 ʻo Mātiu, ʻoku ne fakamahino kia kitautolu ko e talanoa eni ʻo e tokotaha ko Sione Papitaiso. Kapau te ke foki ʻo lau mai ʻa Mātiu vahe ʻuluaki, aʻu kia Mātiu vahe 2, ʻo mai ki he ngaahi konga, vahe 3, ko e talanoa ki he taimi naʻe ʻalu atu ai ʻa Mele, faʻē ʻa Sīsū, ʻo na fetāpaki ʻa e ongo faʻē, ongoongoa ʻi he Tohi Tapu, kia ʻIlisapesi. Ko e faʻē ʻa Sione Papitaiso, ʻa e hākahaka ʻi hono tamai, ʻe loto mo e fatu manava ʻo ʻIlisapesi, kae kehe, ko e talanoa ia ʻo Sione Papitaiso. Hoko mai leva ʻa Sione Papitaiso he ʻaho ni, talamai, ko ʻene hoko mai, ko e fakamelomelo, ko ʻene hoko mai ki he toafa ʻo Siutea, pea ko ʻene kaveinga malanga ʻene talamai, mou fakatomala, he kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e langi. Pea ko eni ʻa e lea ʻa e palōfita. ʻA ia ko e talanoa eni ʻoku ʻasi ʻia ʻAisea vahe 40, pea ko e veesi 3. Ko e leʻo ʻoku kalanga. Ko ha tokotaha ʻoku kalanga he toafa. Mou teuteu e hāʻeleʻanga ʻo Sihova. Fakatonutonu hono ngaahi ala. ʻA ia ko e hoko mai ko eni ʻa Sione Papitaiso, talamai naʻe tupukoso ia, pea naʻe toki hoko mai pē ia ʻo toki ʻilo te ne fakamelomelo e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, ʻikai. Naʻe hoko mai ʻa Sione Papitaiso, naʻe ʻosi tālangaʻi pē he kau palōfita. ʻO hangē pē ko hono tālangaʻi e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi, pehē ʻa e lea ʻa e kau palōfita, ʻe ʻi ai ʻa e leʻo ʻe kalanga ʻi he toafa. Ke mou fakatonutonu e hala ʻo Sihova. Teuteu hono ngaahi hala, holoki e ngaahi kosipeli kehe ʻia Luke, ʻia Sione, ʻia Maʻake, holoki e ngaahi tafungofunga, tanu e ngaahi luoluo, ko e teuteu ia ʻo e hāʻeleʻanga ʻo Sihova. Pea ko e hoko mai eni, ko e fakamatala eni ʻo Sione Papitaiso. Fakamatala eni hangē ʻoku ke meaʻi pea u lave, ko e fakamelomelo ʻo ʻene haʻu, ko e ʻuhinga ko ʻene tofa, pave the ways, ē? Ko ʻene haʻu ʻo holoki mai, teuteu mai ʻa e hāʻeleʻanga ʻe hoko mai ʻa Sihova ʻia Sīsū Kalaisi. Muʻomuʻa mai ʻa Sione, muimui mai ʻa Sīsū Kalaisi. Naʻa kaveinga taha pē, ko e fakatomala, malangaʻi e fakatomala he kuo ofi e puleʻanga ʻo e ʻOtua, pe kuo ofi e puleʻanga ʻo langi. Naʻa kehekehe pē, ʻa eni te tau fononga atu ʻi he ngaahi veesi ʻo e ʻaho ni. Kae kehe, meʻa ke fakatokangaʻi ʻiate kitautolu, kaveinga ngāue naʻe hoko mai ʻa Sione Papitaiso, naʻe muʻomuʻa mai mo Sione Papitaiso, ko ʻene haʻu pē ʻo talaki e kaveinga ngāue, ʻa eni naʻe hoko mai pea mo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. He ko e kamata pē hili e papitaiso ʻo Sīsū Kalaisi, ko e meʻa pē naʻe malangaʻi ʻe Sīsū, mou teuteu, he kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mou teuteu, mou fakatomala ʻo afe mei homou ngaahi kovi, he kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Kaveinga ʻa Sīsū. Pea naʻe muʻomuʻa mai pē mo Sione Papitaiso ia, ke ʻuluaki talaki e kaveinga ko ia, ke ʻuluaki ofongi e kaveinga. Pea hoko mai ʻa Sīsū ia ʻo fononga pē e kaveinga tatau. Ko ʻena kehekehe pē, naʻe aʻu ʻa Sīsū ki he funga e kolosi, ke foaki hono sino mo hono taʻataʻa, ko ia e teuteuʻanga ʻo haʻa tangata. Ke te maʻu ai e moʻui taʻengata. Veesi ʻuluaki ia, pea mo e ki he veesi 3, ē? Kae kehe, veesi 4, mo e veesi 5 ʻoku pehē hono fakalea. Pea ko e kofu ʻo Sione, ko e naʻe ngaohi mei he fulufuluʻi kāmeli, pea fakamaʻuleta ʻi hono kongaloto, pea ko ʻene meʻakai ko e heʻe mo e honi ʻo e vao. Pea naʻe toki ʻalu atu kiate ia ʻa Selusalema mo Siutea kotoa, pea mo e feituʻu kotoa ʻo Soatani. Veesi 6, pea nau papitaiso ʻiate ia ʻi he vaitafe ko Soatani, he vete ʻenau ngaahi angahala. Mo e talanoa eni ʻo e talaki mai ʻa e kofu pea mo e teuteu ʻo Sione Papitaiso, ʻoku hā ia ʻia 2 Tuʻi vahe ʻuluaki pea ko e veesi 8. Talanoa ai ki he fetaulaki ʻa e kau Siuta pea mo e kau ʻIsileli mo e tangata he toafa, pea ko hono teunga eni. Ko hono teunga eni ko e fulufuluʻi kāmeli, fakamaʻuleta ʻi hono kongaloto, talamai ko ʻene meʻakai ko e heʻe, ʻa ia ko e tokotaha ʻoku nofo fakamāʻoniʻoni, ʻoku nofo he toafa, pea ko e fakamatala eni ʻo e palōfita ia. ʻA ia ko Sione Papitaiso, ko e fakamatala ia ʻo e palōfita ʻi he Fuakava Motuʻa, ʻa eni ʻoku hā ia ʻi he Fuakava Foʻou. Ko e hā ʻene meʻa? Ko ʻene nofo pē ʻi he toafa ʻo kalanga ai, mou teuteu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo Sihova. Ko e nāunau ia. Ko e teuteu ia tala ongoongolelei. Ko e teuteu ia ʻo Sione Papitaiso, ko ʻene nofo ʻi he toafa. ʻUhinga e nofo he toafa ʻi he Fuakava Motuʻa, ko e nofo he toafa e kau palōfita, ko ʻenau fakamāʻoniʻoni kinautolu. He ʻuhinga he ʻoku ʻikai ke fetaiaki ʻa e tangata ʻoku ʻikai māʻoniʻoni ia pea mo e ʻOtua ke fakahoko ʻene ngaahi fekau. Taha e ngaahi lea faka-Hepelū ko e navi, ʻa ia ko e lea ko ē ko e ʻuhinga ko e tokotaha ʻoku māʻoniʻoni, tokotaha ʻoku haohaoa, tokotaha ē, ko e ʻuhinga he ʻikai ke lava ʻe ha angahala ia ke fetaiaki pea mo e ʻOtua. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku nau nofo ai he toafa, fakamāʻoniʻoni kinautolu, ʻa e meʻa ʻoku nau sio ki ai, ʻa e meʻa ʻoku nau fakakaukau, ʻa e ngaahi meʻa ʻi honau loto. Pea ko e haʻu mai ko ē ki he talanoa eni ʻo Sione Papitaiso, ko e nofoʻanga pē ia ʻo Sione Papitaiso. Ko hono nofoʻanga pē ia ʻi he toafa, ko e palōfita, ke malangaʻi e fakatomala, mou teuteu ʻa e hāʻeleʻanga ʻo Sihova. ʻIkai ke ngata ai, talamai naʻe toki ʻalu kiate ia, ʻaukolo e kakai mei Selusalema, Siutea, ki he ngaahi feituʻu ko Soatani, ʻo nau aʻu ke papitaiso ʻiate ia ʻi he vaitafe Soatani. Kiʻi vaitafe Soatani ʻoku aʻu pē ʻo aʻu mai ki he ngaahi ʻaho ni. ʻAukolo hotau kakai, e ngaahi kaukanga Kalisitiane kotoa pē, ke nau aʻu ki he vaitafe ko eni ʻo Soatani, naʻe fai ai hono papitaiso ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Naʻe fai papitaiso ai ʻa Sione Papitaiso ʻi he kuonga ko eni ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea talamai ko ʻenau papitaiso ko ia, ko e ʻuhinga ko e vete ʻenau ngaahi angahala. Fakatatau kinautolu, fakamatanga kinautolu mei heʻenau ngaahi angahala, fakatatau ki he talanoa ko eni ʻo Sione Papitaiso. Sai, pea hoko atu leva ki he veesi 7 pea mo e veesi 8. Pea ʻi heʻene vakai, ʻa ia ko Sione Papitaiso eni. Pea ʻi heʻene vakai ki he tokolahi ʻo e kau Fālesi mo e Sātusi, ʻoku nau haʻu ke papitaiso, naʻa ne pehē kiate kinautolu, ʻA e hakoʻi ngata fekai. Ko hai ne faleʻi kimoutolu ke hola mei he houhau ʻoku tuʻunuku mai? Veesi 8, kapau ko ia, pea mou fua ʻo taau mo ha fakatomala. Fakatokangaʻi naʻe ʻaukolo ko eni ʻa e kakai ko eni kau Siutea, ʻaukolo e ngaahi kolo ofi Soatani mei loto Selusalema, ne ʻalu ai pē kau Fālesi. ʻAlu ai pē kau Sātusi. Tau ʻilo ʻetautolu ko e kau Fālesi, ko kinautolu kau tānaki tukuhau, kau tānaki koloa, nau pehē ko e kau taku ia he kuonga ko eni ʻo Sīsū, ko e siʻi kakai angahala kinautolu, ko e kau faiako lao eni, kau faiako Tohi Tapu eni ʻo e kuonga ko eni. Pea ʻikai ke ngata ai, naʻe muimui ai e kau Sātusi. ʻA ia ʻetau ngaahi ako Tohi Tapu ʻi muʻa naʻa tau talanoa ai, ko e kau Sātusi, ʻoku nau ongoongoa he ʻoku ʻikai ke nau tui kinautolu ia ʻoku toe ai ha moʻui hili ʻa e moʻui ko eni. ʻOku ʻikai ke nau tui, naʻe ʻikai ke nau tui nautolu ʻoku toe ai ha toetuʻu, pe ʻoku ai ha puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke tui e kau Sātusi ki ai. Pea ko ʻenau ō ʻanautolu ko eni, naʻe ʻikai ke nau ō nautolu ke papitaiso ʻi he vai, he vaitafe Soatani, ko e fakamolemole ʻo ʻenau angahala, ʻo hangē ko ia ʻi he ngaahi veesi kimuʻa. Ko ʻenau ō ʻanautolu ko eni ke fai pē fakaanga, ke fai pē ʻenau ngaahi fakafepaki, ke fai pē ko ʻenau ngaahi loto kovi, hūfanga he fakatapu, ē. Pea ʻuhinga ia naʻe fai ai, talanoa ai, ne malanga atu ai, ne lea atu ai Sione Papitaiso kiate kinautolu. ʻA e kau hakoʻi ngata fekai. ʻA ia ko e hakoʻi ngata fekai, tau ʻilo ʻetautolu he Tohi Tapu, ko e kakai ʻoku nau hangē, ʻoku nau huhu kona. ʻOku nau haʻu ʻo fakamafola e ngaahi vailasi, hūfanga he fakatapu, huhu e ngaahi faitoʻo kona ki he moʻui ʻa e tangata. ʻO ngaahi fakalaumālie ke ofeʻi ʻa e tangata, ʻa e Siuta pea mo Selusalema, mei he moʻoni ʻo e folofola, mei he moʻoni ʻo e ʻilo ki he ʻEiki ko Sīsū, mei he moʻoni ʻo e finangalo ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku ou tui pē ko e akonaki lelei pē, pea ʻoku ofongi pē kiate kitautolu ke fanongo mai pē. ʻOku ou fokotuʻu atu pē mei heni, ʻoku tau fanongo, naʻa tau hoko ʻetau moʻui ko e kau hakoʻi ngata fekai kitautolu hotau kuonga ni. Naʻa ku fai noa pē, mū noa pē, ʻetau malangaʻi e folofola, ʻetau tauhi ngāue he siasi mo e tauhi lotu ʻoku tau fai, ka ʻoku tau hoko pē ko e hakoʻi ngata fekai ʻaki ʻetau ngaahi malanga, ʻoku tau ofeʻi e moʻoni e folofola, ʻoku tau akonaki hala, ʻoku tau ofeʻi e tangata ki he ngaahi tukufakaholo mo e taʻau e ma, kae tukuange e moʻoni e folofola. Pea ʻoku ou tui pē ko e meʻa totonu pē ke tau malangaʻaki, ke ofongi ʻaki, ke lea hangatonu mai pē ʻa e folofola, lea hangatonu mai ʻa Sione Papitaiso ki hotau kuonga ni, ki he loto fale ʻo e siasi, ki he loto fale ʻo e kaungā pilikimi, ki hotau ngaahi loto fale fakafoʻituitui. ʻEtau tokangaʻi, ko e kau ia heʻetau teuteu, ʻetau fakatomala, mo ʻetau teuteu ki he puleʻanga ʻo langi, tau fakapapauʻi ʻetau meʻa, ʻetau lea, tau lea pē ʻa e folofola, lau ki ai e punake, meʻa ē te u malangalangaʻaki. Meʻa te u malangalangaʻaki ʻi he ʻakau, ʻi he kolosi pē ʻi Kalevale. ʻEiki pē ko Sīsū Kalaisi, ne? ʻIkai ke ko e veesi 7 ia ki he veesi 8. ʻIkai ke ngata, tau pē he tala atu ʻe Sione Papitaiso kiate kitautolu, mou taau ʻo fua mo e fakatomala. Pea ko hono ʻai ʻe taha, tala atu hangatonu ʻe Sione Papitaiso, malanga atu ʻa Sione, ki he kau Fālesi mo e kau Sātusi, mou fakatomala, mou afe mei heʻetau ngaahi kovi kotoa pē. Pea ʻoku lea mai kia kitautolu he ʻaho ni ki Tonga. Lea mai kia kitautolu he ngaahi siasi fakakalisitiane kotoa, tau fakatomala, tau afe mei heʻetau ngaahi kovi kotoa, fakatonutonu kitautolu ki he moʻoni ʻo e folofola. Veesi 9 pea mo e veesi 10. Pea ʻoua te mou hanga, ko e hoko atu pē eni e talanoa ʻa e folofola pe ko e malanga naʻe fai ʻe Sione Papitaiso maʻa e kau Fālesi, maʻa e kau Sātusi. Pea ʻoua te mou hanga ʻo fuataki ʻi homou loto ʻo pehē, ko ʻEpalahame ʻa ʻemau tamai, he ʻoku ou tala atu, ʻoku mafai ʻe he ʻOtua ke fokotuʻu mei he ngaahi maka ni ha fānau kia ʻEpalahame. Veesi 10. Pea ʻoku lolotonga tuʻuni ʻa e toki ʻi he tefito ʻo e ngaahi ʻakau. Ko ia, ʻilonga ha ʻakau ʻoku ʻikai fua lelei, ʻoku tā ʻo laku ki he afi. Kau ia he ngaahi poini, pe ko e ngaahi mahafutau ʻa e kau Fālesi mo e kau Sātusi, pea aʻu pē ki he kau Siuta mo nofo mo e taka Selusalema. ʻOku nau mahafutau tokua ko e hako kinautolu ʻo ʻEpalahame. ʻEpalahame, ʻAisake, Sēkope, ʻa e kau pēteliake. Pea ko nautolu ia ʻoku nau ʻosi māʻoniʻoni ʻiate kinautolu. Pea ko nautolu ia ʻoku nau ʻosi monūʻia. ʻOku nau ʻosi kau kinautolu ko e fānau kinautolu ia ʻo loto kovinānite. ʻOsi haʻi kinautolu ia he kovinānite ʻa e ʻOtua pea mo ʻEpalahame. Pea ʻoku ʻikai ke toe taau ia kiate kinautolu ke nau fakatomala, pe te nau toe fai lelei, pe te nau toe fai ha meʻa ʻoku taau. Ko e ʻuhinga he kuo ʻosi pau ia ʻe fakahaofi pē kinautolu he ʻOtua, ʻo hangē ko e kovinānite ʻa e ʻOtua pea mo ʻEpalahame. Nē? Pea ko e meʻa eni, ʻuhinga eni ʻe fakamanatu atu ʻe Sione Papitaiso ki he kau Fālesi, toʻo ia mei hoʻomou fakakaukau. Naʻa kuo mou pehē ke tukufakaholo ko e fānau pea mo e hako motuʻa ʻa ʻEpalahame, ʻikai. ʻOku tuʻunuku ʻa e fakamaau ʻa e ʻOtua ia kiate kimoutolu, ʻo tatau ai pē pe ko e hako ʻo ʻEpalahame. Tatau ai pē ko e Siu, ko e Senitaile, ko e Kalisi. Tatau ai pē pe ko e Tonga, pe ko e Pasifika, pe ko e hā e faʻahinga matakali ʻoku tau, tatau ai pē tokotaha kotoa pē. Hangē ʻoku talanoa he veesi 10, ʻoku lolotonga tuʻu ʻa e toki ʻi he tefito ʻo e ngaahi ʻakau. ʻA ia ko e toki ʻi he ngaahi tefito ʻakau, talanoa ia, heliaki ia ki he fakamaau ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga ʻoku tala mai, ko e ʻakau, ʻilonga ha ʻakau ia ʻoku ʻikai ke fua lelei, ʻoku tā ia ʻo laku ki he afi. Ko e talanoa heliaki ia ʻo e judgments, righteous judge ʻa e ʻOtua. Fakamaau totonu ʻa e ʻOtua ki he faʻahinga ʻo e tangata. Pea ʻikai ke pehē ia, ʻe hangē ko e fakakaukau ʻa e kau Fālesi mo e kau Sātusi, te nau hao tokua pē kinautolu, ʻikai. He ko e kakai kinautolu ia loto kovinānite, ʻikai. ʻI he taha kotoa pē, māʻolunga, māʻulalo, masiva, tuʻumālie, houʻeiki, pe ko e tuʻa, pe ko e hā e faʻahinga rank, pe ko e faʻahinga class, social class ʻoku tau ʻi ai, ʻi he sōsaieti kotoa ʻoku tau ʻi ai, kuo pau ke tuʻu, ke hanganaki e tokotaha kotoa ki he fakamaau ʻa e ʻOtua. Nē, pea ko e akonaki ʻoku lea mai pē kia kitautolu, ʻoku lahi e taimi ʻoku tau nofo ke tukufakaholo ʻa kitautolu he ngaahi siasi fakakalisitiane, tau nofo ke ngaahi, tokua ko e siasi sai ē, siasi sai ē, ʻikai. ʻOku ʻikai ko ʻetau nofo ia ʻatautolu ke tukufakaholo, kae tuku, ʻikai, ko e fakatomala ʻoku pau ke fai fakafoʻituitui ia. He ʻikai te u ʻalu au ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e ʻuhinga ko e feohiʻanga lotu ʻoku ou kau ki ai, ʻikai. Ko ʻeku ʻalu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ko e ʻuhinga ko ʻeku fakatomala, ʻo afe mei he ngaahi kovi, mau maʻu ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, pea te u maʻu ai ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko e halanga ia ke u maʻu ai ʻa e moʻui taʻengata. ʻOku ʻikai ko e tukufakaholo, pe ko ʻeku hako, ʻoku ou fononga mai hoku fāmili, pe ʻoku mau hako mai mei he kau faifekau, mei he kau misinale, naʻe ʻi ai ha kau māʻoniʻoni naʻa nau ʻi muʻa ʻiate, ʻikai. He ʻikai ke ʻalu ha taha ia ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻo tuʻunga ʻi ha māʻoniʻoni ha taha kehe, pe ko e tukufakaholo. Ko ʻetau maʻu ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua, ʻi heʻetau fakatomala, tau tali ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, tau afe mei heʻetau ngaahi kovi, tau maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Meʻa mahuʻinga ʻaupito e kau malanga, kau akonaki ke fanongo mai pē, ke ofongi maʻu pē kitautolu, veesi 9, pea mo e veesi 10. Veesi 11, pehē ʻe Sione Papitaiso, ko au ʻoku ou papitaiso vai kimoutolu ki he fakatomala. Ka ko ia ʻoku muimui mai, ʻoku ne mālohi ʻiate au. Ko e tokotaha ia ʻoku ʻikai te u taau ke takitaki hono topuvaʻe. ʻE papitaiso kimoutolu ʻe ia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni mo e afi. Sio ko e taimi ni ʻoku toki afe mai leva ʻa Sione Papitaiso ki hono tuʻunga ko e fakamelomelo, ko e muʻomuʻa mai. Ke tofa e hala, ke tanu e lōloa pea haloki ʻeta fungafunga, ko e ʻuhinga ko e fononga mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e hā e meʻa naʻe fai ʻe Sione Papitaiso? Ko ʻene haʻu ʻa Sione Papitaiso ʻo ʻuluaki ofongi kitautolu. Ko e kaveinga ʻeni malanga, ko e kaveinga ngāue ke tau fakatomala. He kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo langi. Pea ko e papitaiso te u fai, ko e papitaiso pē kimoutolu ʻi he vete angahala, ʻi he vai. Ē? Ka ko e hoko mai ʻa e tokotaha ē, ʻe hoko mai ʻi hoku tuʻa. Ko e tokotaha ko ia te ne papitaiso kimoutolu ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni pea mo e afi. ʻA ia ko e Laumālie Māʻoniʻoni pea mo e afi, ko e ʻuhinga ko e fakamolemole ia ʻo e angahala. Ē? Ko e vete angahala ia kehekehe pē ʻo e papitaiso ʻi he vai naʻe fai ʻe Sione Papitaiso. Ka ko hono fakamolemole ʻo e angahala ko ia. Fakamolemole, fakatauʻatāina kitautolu mei he angahala kuo vete, pe kuo fakaʻilongaʻi ʻi he vai, papitaiso vai naʻe fai ʻe Sione Papitaiso. ʻE toki fai ia ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Laumālie mo e afi. Naʻe fai ia he funga e kolosi. ʻEne foaki hono sino mo hono taʻataʻa. Ke ʻilonga ʻa ia ʻe tui ki ai, te ne maʻu e moʻui. Sione vahe 3 veesi 16. He naʻe ʻofa pehē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻa ne foaki hono ʻAlo tofu pē taha naʻe fakatupu. Koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui, ko e tui ko ē ʻoku tau tui ki heʻene pekia pea mo hono taʻataʻa, heʻikai te ne ʻauha, ka te ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ē? Pea ko e sio, ko mou meʻa mai. Ko hono teuteu, ko hono fakamelomelo, pe ko hono tofa mai ʻa Sione Papitaiso ʻa e hala fononga, mo e meʻaʻanga, mo e hāʻeleʻanga ʻa e ʻEiki ko Sīsū. Toki hoko mai ʻa Sīsū ia ki māmani, ʻo ne fai ʻene ʻutuvai mo keli, naʻa ne tauhi tamasiʻi, naʻa ne lata ki he temipale, naʻa ne malanga, ʻalu ai pē ʻo aʻu ki he funga e kolosi. Ka ne ʻosi mahino ki māmani, ke ʻosi meaʻi ʻe koe pea u laveʻi ʻa ʻene kaveinga ngāue ʻa Sīsū, naʻe hoko mai ia mo Sione Papitaiso. ʻUluaki, ko hono malangaʻi pē ʻo ofongi ʻa māmani, ke tau fakatomala he kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo langi. ʻIkai ke ngata ai, pea tau papitaiso ʻi he Laumālie, Laumālie Māʻoniʻoni pea mo e afi. Ko ʻetau fakatomala ia mei he ngaahi angahala, ko ʻetau fakatomala ia. Ka tau ʻinasi he puleʻanga ʻo e ʻOtua, kuo teuteu maʻa kitautolu ʻe he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Veesi 12, fakaʻosi leva. Ko e tokotaha ia, ko e talanoa eni ʻa Sione Papitaiso kia Sīsū, ʻoku ʻi hono nima ʻa e ī, pea te ne tapili ke ʻosi ʻa e ngaahi ʻauʻauʻanga, pea te ne tānaki ʻene ngaahi foʻi uite ki he feleoko, ka te ne tutu ʻa e kafukafu ʻaki ʻa e afi ʻoku ʻikai matāmateʻi. Tānaki e foʻi uite ki he feleoko, puleʻanga ia ʻo hēvani. Tafaʻaki toʻomataʻu, ko kinautolu ia e fanga sipi. ʻIkai ke ngata ai, kae tutu ʻa e kafukafu ʻaki ʻa e afi ʻoku ʻikai matāmateʻi. Tafaʻaki e tōhema. Tafaʻaki ʻa kinautolu e fanga kosi. Tafaʻaki ʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke nau tui ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOku ʻikai ke nau fakatomala pea nau teuteu ki he puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻO nau taau ʻe nautolu e ano afi pea mo e sulifa. Talanoa ki ai Fakahā vahe 21. Ē? Kae kehe, veesi 12 fakaʻosi ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni, ʻoku ne ofongi ai kinautolu, kitautolu ki he hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻIkai ke ngata ʻene hoko mai ʻi hono taʻataʻa pea mo hono sino, ko ia e papitaisoʻanga ʻo e Laumālie mo e afi ke tau hao ai ki he moʻui taʻengata. ʻIkai ke ngata ai, ko e hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ke fakamahino ʻe ʻi ai ʻa e fakamaau ʻa māmani. Pea ko e tuʻi fakamaau ko ia ko Sīsū Kalaisi. Sio, talanoa ia ʻa Saame ʻuluaki ʻa e kafukafu. Talanoa ko e kilituʻa pē ia ʻo e uite. Ē? Pea ʻoku tapili ʻa e ī ko e kafukafu, pea ʻoku puna e kafukafu ko ia. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano ʻaonga ʻona. Ka ko e foʻi uite tānaki mai ki he feleoko. Ka ko e ngaahi efu pē ko ia pea mo e ngaahi meʻa ʻoku ʻikai ke ʻaonga he uite, ʻe tānaki ia ki he afi ʻoku ʻikai ke lava tāmate. Ko e talanoa ia ʻo e fakamaau. Ē? ʻIkai ke fakamāʻopoʻopo ʻetau ako Tohi Tapu, ʻe tau fanongo lelei, tau alāanga pea mo e talanoa ko eni pea mo e hoko mai ʻa Sione Papitaiso. Meʻa ke mahuʻinga mālie pea ofongi kitautolu. Hoko mai ʻa Sione Papitaiso, ko ʻene tanu eni ʻa e luoluo. Ko ʻene holoki eni e tafungofunga, ʻa ʻene hoko mai ke talaki ʻa e tefitoʻi kaveinga ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi ki māmani. ʻA e tefitoʻi misiona ʻa Sīsū ki māmani, ke tau fakatomala, he kuo ofi ʻa e puleʻanga ʻo e langi. Tau fakatomala, ē? He kuo ofi, ʻikai ke ngata ai. Hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi ʻiate ia, ʻi hono sino mo hono taʻataʻa tapu pea mo ia. Ko ia ia hotau haoʻanga. Ko ia ia hotau fakatomalaʻanga. Ko ia ia hotau teuteuʻanga. Ko ia ia hotau fakamaʻaʻanga. Ko ia ia hotau fakahaohaoaʻanga. Ko ia ia e faingamālie. It's the only opportunity kiate kitautolu kaungā Kalisitiane. ʻA koe ʻoku ke meʻa mai. ʻA koe ʻoku ke fanongo mai ki heʻetau ako Tohi Tapu, ko e faingamālie pē ia ʻi he taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ē te tau hao atu ki he moʻui taʻengata, pea te tau hao mei he fakamaau ʻoku tuʻunuku mai ʻi he māmani ko eni. Fakafetaʻi, ʻoku ou tui ʻoku ongo lelei atu ʻetau ako Tohi Tapu he ʻaho ni mo e fakatokanga ʻa e folofola, tokoni ia kiate kitautolu kau malanga, ngaahi feohiʻanga pakipaki, fakamaama e folofola, ka ʻikai ngata ai, tokoni pē eni kiate kitautolu kau manako fanongo ki heʻene folofola. ʻO ofongi hotau laumālie, ko ʻetau kaveinga ia ʻaho ni kau malanga. Tau kaveinga ia kaungā Kalisitiane, kaungā pilikimi, kaungā fononga, ke fakapapauʻi ʻetau moʻui ʻoku tau fakatomala, pea tau ʻā ʻo leʻo. He kuo ofi e fakamaau ʻa e ʻOtua, kuo ofi e puleʻanga ʻo langi. ʻIkai ke ngata ai, kuo ofi mai ange e fononga ʻa e mate, kuo mei motuʻa hotau ngaahi fuʻu sino ni, fanga fakatapu, pea tuku atu ki faʻitoka, kae teu hotau laumālie ki he ʻaho te tau toe tuʻu kotoa ai, ʻi he ʻaho ʻe hoko ai ʻa e fakamaau. Pea ʻoku ou tui ko e moʻoni ia ke tau hanga ʻo malangaʻi e folofola ko ē. Pea ʻoku totonu ke ofongi pehē pē ʻetau moʻui, kau malanga, kaungā Kalisitiane, meʻa ke tau malangaʻi he ʻaho ni. Malangaʻi e fakatomala. Malangaʻi e fakatomala, tau afe mei heʻetau ngaahi kovi, tau fakatokangaʻi hake ʻuta e ngaahi meʻa kehekehe. E ngaahi taʻau, feinga e tēvolo hotau kuonga. Ke ofeʻi kitautolu mei he moʻoni e folofola, ke ofeʻi kitautolu mei he fakatomala ʻo tau teuteu ki he puleʻanga ʻo langi. ʻOho e tēvolo he ngaahi tau tokanga, fakatokanga meʻa ki ai. Ka ko e meʻa ke mahuʻinga he ʻaho ni, tau tuʻu hake hotau kuonga, tau tuʻu hake hotau ʻaho, ʻo talaki ki māmani, hangē ko e kalanga ʻa Sione Papitaiso ʻi he toafa. Tau fakatomala, tau teuteu, he kuo ofi ʻa e hoko mai ʻa e puleʻanga ʻo langi. ʻOtua māfimafi, fakafetaʻi, maʻu folofola, maʻu akonaki, fakalotolahi maʻa kimautolu. Pea ko ʻemau lotu ʻe ofongi ʻaki ʻemau moʻui. Fakapapauʻi ʻoku mau fakatomala. Fakapapauʻi ʻoku mau afe mei heʻemau ngaahi kovi kotoa pē, mau sītuʻa pē ngaahi taʻau kotoa, e ngaahi holi homau kakano, e ngaahi meʻa ʻoku mālie ai homau laumālie mo homau loto he māmani ko eni. Kae holi homau loto mo homau laumālie ki he matavai kuo tā mai mei langi. ʻIo, ʻa e matavai ko ia ko e sino mo e taʻataʻa ʻo e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakamolemole ai ʻemau ngaahi angahala, ʻufiʻufi ai ʻemau ngaahi kovi kotoa pē. Ka mau tuʻu ʻa e tangata pea mo e fefine kuo sāsāuni ʻaki hoʻo folofola. Ko ʻemau teuteu ki he ʻaho pē te ke hoko mai, ke maʻu ai ʻemau pale, mo e kalauni pale ʻamalani, ko e maʻu ai moʻui taʻengata. Tāpuekina siʻi ngaahi tamai kotoa pē, siʻi ngaahi faʻē, siʻi ngaahi kaungā pilikimi, kaungā Kalisitiane, siʻi ngaahi loto fale, ʻa kinautolu kotoa pē, nau fanongo mai, siʻi kau malanga, kau akonaki, kau tala ongoongolelei, kau leʻo, fakaongo e leʻo e palōfita homau kuonga, ke tāpuekina fakataha kimautolu mo e polokalama ako Tohi Tapu he ʻaho ni. Huafa māʻoniʻoni ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, mou meʻa ā.